2 Kauleethaus tshooj 2. Yog li ntawd, kuv thiaj ua ib siab tsis tuaj xyuas nej lawm, kom nej thiaj tsis muaj kev nyuaj siab. Yog kuv ua rau nej nyuaj siab lawm, leej twg yuav ua rau kuv rov zoo siab? Tsuas yog nej cov uas kuv ua rau nyuaj siab lawm thiaj yuav ua rau kuv zoo siab xwb. Twb yog vim li no kuv thiaj sau tsab ntawv no tuaj rau nej. Kuv tsis tuaj xyuas nej, nyob tsam cov uas ua rau kuv zoo siab lawm yuav ua rau kuv nyuaj siab. Kuv cia siab hais tias thaum kuv zoo siab, nej sawv daws yeej yuav zoo siab thiab. Thaum kuv sau tsab ntawv tuaj rau nej, kuv nyuaj siab, ntxhov siab, thiab los kuv lub kua muag kawg li. Tsis yog kuv txhob txwm ua kom nej nyuaj siab, tiam sis yog kuv xav kom nej paub hais tias kuv hlub nej heev. Zam txim rau tus uas ua txhaum rau yus. Yog leej twg ua rau ib tug twg nyuaj siab, tsis yog nws ua rau kuv xwb, tiam sis yog nws ua rau nej thiab. Qhov uas kuv hais tias leej twg, twb yog kuv tsis xav hais hnyav rau tus ntawd. Kuv xav hais tias nej cov uas rau txim rau tus ntawd, nej twb rau txaus lawm. Yog li ntawd, nej yuav tsum zam txim rau tus ntawd thiab ua tib zoo ntuas nws, nyob tsam nws tej kev nyuaj siab ntawd ua rau nws tso Vajtswv tseg. Yog li ntawd, kuv thov nej ua tib zoo hais rau nws paub hais tias nej hlub nws. Kuv sau tsab ntawv tuaj rau nej, twb yog kuv sim saib nej puas mloog kuv lus. Thaum nej zam txim rau leej twg, kuv yeej zam txim rau tus ntawd ib yam nkaus thiab. Yog tsim nyog kuv zam txim rau leej twg, kuv yeej zam tus ntawd lub txim tab meeg Yexus Khetos. Vim kuv saib rau saum nej sawv daws, kuv ua li no kom dab Ntxwg Nyoog thiaj ntxias tsis tau peb, rau qhov peb twb paub nws tes hauj lwm tas lawm. Paulus nyuaj siab heev thaum nws nyob hauv lub nroog Tau-as. Thaum kuv mus txog hauv lub nroog Tau-as, kuv qhia txoj moo zoo uas hais txog Yexus Khetos. Kuv pom tus Tswv twb qhib kev rau kuv ua hauj lwm nyob hauv lub nroog ntawd lawm, tiam sis kuv ntxhov siab heev, rau qhov kuv tsis pom peb tus kwv Titus nyob hauv. Yog li ntawd, kuv thiaj ncaim cov neeg ntawd thiab mus rau pem Makedaunias lawm. Yexus Khetos ua rau peb muaj yeej, peb cia li ua Vajtswv tsaug, rau qhov Vajtswv niaj hnub coj peb txoj hau kev. Rau qhov Yexus Khetos twb ua rau peb muaj yeej lawm, Vajtswv txib peb mus qhia Yexus Khetos zaj rau txhua qhov, ib yam li tej pa tshuaj tsw qab uas tsw thoob plaws txhua qhov txhia chaw. Rau qhov peb zoo li tej pa tshuaj tsw qab uas Yexus Khetos muab fij rau Vajtswv. Tej pa ntawd tsw qab ntxiag mus rau cov neeg uas tab tom yuav dim thiab cov neeg uas tab tom yuav raug kev puas tsuaj. Cov neeg uas tab tom yuav raug kev puas tsuaj, lawv suav hais tias tej pa ntawd yog tej uas ua rau lawv raug kev ploj kev tuag. Tiam sis cov neeg uas tab tom yuav dim, lawv suav hais tias tej pa ntawd yog tej uas ua rau lawv tau txoj sia. Leej twg thiaj yuav tsim nyog ua tes hauj lwm no? Peb tsis zoo li cov neeg uas muab Vajtswv txoj lus coj mus muag noj muag haus, tiam sis yog Vajtswv txib peb, peb thiaj qhia ncaj qhia ncees tab meeg Vajtswv, rau qhov peb yog Yexus Khetos cov tub txib tiag.